loin, seul, perdu au creux de cette vallée oubliée, figé sous son blanc linceul, là où le temps n'ose pénétrer, là où les heures s'égarent. Évadé de la civilisation, porté par nos pattes, en quête de leurs traces, comme eux, éclipsé aux yeux du monde. Tapis dans l'ombre des pentes vertigineuses, épargné des projecteurs et du tournis des fourmilières déboussolées. Échappé pour un temps encore de la toile qui dévore l'espace à la diable. De cette maille visqueuse qui piège chaque brin d'herbe, grignote le moindre lopin de terre. Des édifices malins d'araignées démentes aspirant toute sève de vie sans se douter du drame. Venu trouver refuge en cette île gelée, îlot d'un vide encore sauvage, débordant seulement de liberté, silhouette en V, vêtue de piques, de neige et de mélèze. Arrêté alors, recueilli dans l'antre vierge de ce vaisseau spectral, leur chant céleste s'est doucement levé. D'abord lointain, subtil, presque imperceptible, revêtant les accords sourds des fruits d'un songe. Je croyais à un rêve, une hallucination. J'optais pour la divagation de mes perceptions, pour le grain de mon imagination. Puis cette brise flûtée s'est rapprochée, s'est faite plus nette, plus franche. Harmonie de leurs âmes liées, mélodie limpide et juste de ce peuple invisible, rejeté, traqué, persécuté. Magie suave berçant l'air azur givré, venant lécher mes peines et apaiser ce temps. Le chant clément de ces fantômes d'argent. Des notes qui m'ont transporté et emporté longuement après par la pensée. Dans une bulle impalpable, dans une chimère aérienne baignée de leur mystérieux regard ébène. Plus vive et plus tangible que n'importe quelle réalité.